salni diporo Rongmala ADC Village Herma Committee Hall Nogo Debbarma thani phasingti Pwila Koksalaimwng Achukha ADC Jongmarini ulo ADC amsayo khopjak bebak amsai rogo hamkarai tupunani phasing nahari nangkukmani kokrokno tino Debbarma thani phasingti Herma Committee Hall Nogo Pwila Koksalaimwng Achukha MDC Sankor Debbarma Bono karibo tongbakia Debbarma thani adong Suren Debbarma Manop Debbarma tinini Achukha lamo amsayo hamkarai tubunani tamo samung butang rokna harjaknai abono tino koklam salaijakha te bisikolok romoi amsayo tuini te jung ferengni jungjal rokno supungnani no karibo amsani lukurokni hamkrani kokrokno tibo wansugoi tinini Achukha lamo Koksalaimwng MDC Sankor Debbarma kubuni Tangphang rokno tuyoi mo Herma তিনি mo Herma komunito holo kaisa anda সংযতকা ত্রিপুরা রাজ্য যেভাবে কোভিড-19 বাড়ি তংখা করোনা ভাইরাস চিন বড় রক বাজার হজারও থাকি মাস্ক রক স্যানিটাইজার রক ইউজ খালায়ারি বাগিনাই দিনে আঙ্গো আমজানি এমডিসি হিসাबै আমজানি বড় লুকুরকনো মাস্ক ইউজ খালাইনানি তে স্যানিটাইজার ফলনি তে সোশ্যাল ডিস্টেন্স নারকনানি তে ইয়াংনি ফাইকাंके साबानबो याक सुनाय ani borongno chanani sikainyak rok suinmani chana rok abo sanan bagi dine ang kisa oro awareness program khlaimani o awareness program o jotono social distance jeta sorkarni video ansogino manlainai singbongno saka salaikya jotono singtang puskango mask use khlainai sanitizer use khlainai saban wajak khulai tei social distance social distance nargai tongnai tei buibai bo tongnai buino budungnai omo haikeno singtini awareness panda khalka awareness panda success singka tei Debbarma thana plus agwa amjani MDC ni bongno ani chanan kortebo omo haikeno ang tabu gobangma amta thangnai sanai saklainai karon chini kamini amjani boro rok lukurok bisi awareness kore bisi kirilaya bisi manilaya hani bagai tini ang tino daga awareness program khalajani bagai hambai